من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай хӀокху мархий баттахь, я йиш йолуш йолу хӀокху мархий баттахь къаьстина вай тӀе тидам бахийта безаш болчу дика Ӏамалшах ю хьуна силатур-рахьим, гергарлонаш чӀагӀдар. Вовшийн чу марха даста кхайкхарца, вовшийн тӀе зерате дахарца, иштта вайн юкъера уьйр карлаяккхар, и гергарлонаш чӀагӀдар. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Мила валахь АллахӀах, тӀаьххьарчу денах тешаш верг, ай къематденах, шен хьаша лорийла цо боху. Иштта мила валахь АллахӀах, къематденах тешаш верг, шен гергарлонаш чӀагӀдойла цо, дӀатосийла цо гергарлонаш. Иштта мила валахь АллахӀах, къематденах тешаш верг, диканиг олийла цо, я таппаьлла Ӏад Ӏайла иза. Иза متفق عليه хьадис ду, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана. Кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم فقالت. АллахӀа سبحانه وتعالى ша халкъ кхоьллича, гергарлоно хьала а гӀаьттина элира боху: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. ХӀун меттиг ю хьоьца ша хаддарх ларвеллачунна, элира цо аьлла. АллахӀа цунна хьаъ элира: أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ Хьо реза дац кхин, гергарлоне боху Дала, хьо реза дац кхин, хьо дӀатеснарг ас сайх дӀатесча, хьо хадийнарг ас сайх хадийча? Ай, мила валахь гергарло дӀатеснарг, иза АллахӀа шех дӀатосуш ву. Амма мила валахь гергарло дӀахадийнарг, иза АллахӀа дӀахадош ву шех. Веза хилла волчу Дала лардойла вай шех дӀахадийначех хиларх. قالت بلى, цо реза ду ша элира. ТӀаккха АллахӀа: فذلك لك, и ду-кх хьуна тӀаккха, элира АллахӀа оцу гергарлоне. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اقرءوا إن شئتم. ТӀаккха шайн лаахь, хӀара аят деша аша аьлла, и тӀечӀагӀдеш Къуръан аят далийра Делан Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض. Нагахь шу аша букъ тохахь, бохамаш баржабеш латта тӀехь, гергарлонаш хедош, أولئك, и нах, латта тӀехь бохамаш беш, гергарлонаш хедош берш, أولئك, и нах, الذين لعنهم الله, АллахӀа шен неӀалт аьлларш бу хьуна уьш боху. فأصمهم وأعمى أبصارهم, уьш къорбина, бӀаьрзе бина, то есть бакъо хаза ца хезаш я гуш боцуш. Сахьихь аль-Бухари, имам аль-Бухари риваятехь цо аьлла: «من وصلك وصلته، ومن قطعك قطعته». Хьо дӀатеснарг АллахӀо оцу гергарлоне боху. Хьо дӀатеснарг ас сайх дӀатосур ма ву, хьо дӀахадийнарг ас сайх дӀахадор ма ву аьлла. Цу веза хилла волчу Дала шех дӀатесначех хуьлийтийла вай гергарлонаш дӀатийсарца. Цу веза хилла волчу Дала вай лардойла шех дӀахадийначех хиларх гергарлонаш дӀахедарца. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.